Matindog mo na po ang gapos. Tindog lang po.
Diyos marhay nahaga po sa indogabos. Ang samong mga puso nag-oomaw sa kagurangnan. Ang samong mga kalag nag-oogma sa iyang karahayan. Hulita ngunyan iyo ang samong enot na pag-ako kay Kristo. Ang tinapay nin buhay. Kaming mga kaakian, nag-oomaw as nagpapasalamat sa Diyos Ama sa napakahalagang aldaw na ini, ang samong First Holy Communion. Kaya mga magurang, lolo asin lola, siring man sa samong mga tugang, tiyo o tiya, samong mga katikista, asin kamagabos tayo ang tigdingon yan. Kami danay na naghahagad kasi indong pagantabay asin pagpamibig. Tanganing mas maging makahulugan ang pag-ako niya mo kay Kristo. Ang makakaibahan niya itong paungunyan sa selebrasyon, iyo si Carlo Padre O. Vilazos. Matindog pon gapos asin maogma niya itong awiton ang awit sa pagpuon. Punan po niya to ang satuyang Santa Misa, sa ngaran kanama, askan Aki, askan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa kataninongan, nagikan sa Diyos, sa tuyang Ama, asin kaya suristong kaguranan, mapasaindo gabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang, nakatiripon kita ngunyan sa pagselebrar kan enot na pag-ako kay Jesus sa Eucharistia kan mga aki. Kita magiging saksi sa pagpuuninda sa buhay Kristiyano, asin magigihiras kita sa saindang kaugmahan. Sabay-sabay niya itong ipagarukyaw ang Diyos na maabot asin danay na mag-eerok sa saindang mga puso. Asintangan ni magkano kita mag-celebrar kan mga banal na misteryo, ako unta ang sa tong mga kasalan. Gabos po, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa ido mga tugang, na nagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangadji ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa ido mga tugang, na ako ipamibi sa koronantang Diyos. Maherak malagod sa tuwan Diyos na makakamhan, asin pakapatawada ang sa itong makasalan. Darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamimpi kita. O Diyos Ama, sa imong inutob ang samong kaligtasan, huli kan misteryo,
kan pagkabuhay liwat ni Kristo sa imong aki. Kami na nagrurukyaw kan sa iyang pagagadan asin pagkabuhay liwat, huli kaining sakramento, dani lugod na magpatalubo kan sa imong kaligtasan sa samong buhay. Ini hinahagad mi, huli kay Jesucristo ang kauranan niya mo sa imong aki, na kay bamong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Dios sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan tataramon. Hinanyugong po niya to, ang enot na pabasahon. Pagbasa sa libro ni Deuteronomio, si Moises nagsabi sa mga tao, "Nirumduman nindo na dinaraka mo nin Diyos na sa indong kaguranan. Sa laog nin 40 taon, duman sa lantad, tanganing kamo mapakumbaba, mapurbaran asin mamibid an sa indong puso. Kumbaga an sa iyang mga tugon, hinuotob nindo o dae. Pinasakitan niya kamo, pinamati ning gutom, asin pinakakanin mana sa dae mibit nindo asin nin sa indong mga magurang. Tanganing masabutan nindo na ang tao nabubuhay bako sana sa tinapay, kundi sa anuman nagikan sa nguso ning kaguranan. Kaya dae nindo paglingawan ang kagurangan na sa indong Dios na nagkuha sa indo sa daga kan Hepto, halay sa harong nin kaoripnan. Siya ang nagdara sa indo sa mahiwas asin manghirat na lantad, lugar nin mga halas na mararamatak asin pagkapaha. Duman sa lugar na daing tubig, siya nagtaon nin tubig na hali sa gapo. Duman sa lantad, pinakakanya kamo nin mana na daimibig kan sa indong mga magurang. Tataramong kang kaguranan. Salamat sa Diyos. Aawiton po niya to ang Salmo Responsorio.
asin kaligtasan, ang pailihan nin sa kuyang buhay, si isay an sa kong matatakutan. Ikaw kaguranglan, ikaw sa kuyang ilaw. Ikaw kaguranglan, sa kaligtasan. Saro sana agad sa imo na mag-erok ako sa arong mo, sa kapos na aldaw buhay, pagmasdan ko kagayonan mo. Ikaw kaguranglan, ikaw ang sa kuyang ilaw. Ikaw kaguranglan, ikaw ang sa kong kaligtasan. Dang kairaki ako simbagon mo, danay na ako Ikaw kaguranglan, ikaw ang sa kuyang ilaw. Ikaw kaguranglan, ikaw ang sa kong kaligtasan. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Korinto, ang kalis nin bendisyon na sa tuyang binibendisyonan, bako daw na iyo ang pag-ako kang dugo ni Kristo, asin ang tinapay na sa tuyang binabaak, bako daw na iyo ang pag-ako kang hawak ni Kristo, saro sana ang tinapay. Huli ka iyan kita dakol, minabilog nin saro sanang hawak. Huli tagabos, minaako nin kairasan sa saro sanang tinapay. Tataramon nin kaguragnan. Salamat sa Diyos. Matindog na po ang gabos sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Alleluia, alleluia, alleluia. Naglalaom ako sa kagurangan, nagsasarit sa iyang tataramon. Alleluia, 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 alleluia,
ang kagurangnan mapa sa Indo. asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo sosog kay San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Sa katotoohan, sinasabihan ko kamo, ang nagtutubod igawanin buhay na daing kasagkoran. Ako ang tinapay nin buhay, ang sa indong mga ginikanan, nagkakan kan mana sa kalantadan, asin nagkagaradan. Alagad, iyo ini ang tinapay na naghilig hale sa langit, asin ang makakan kaini, dai magagadan. Ako ang buhay na tinapay na naghilig hale sa langit. Mabubuhay sagod paman ang magkakan kaini. Ang tinapay na itatao ko nganing mabuhay ang kinaban, iyo ang sakuyang hawak. Mga tugang, marahay na bareta kan kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo, matukaw po ang gabawas. Mga aki na maako kan Primera Komunyon, asin kamo po na mga magurang, kay balang sino mga aki, siriman ang mga katekista, nayaon ngunyan, asin mga bisita, maray na aga po sa Saindo Gabos. Maray na aga po, Father. Mga aki, aram ko na kamo excited na maray. Kasubagong amay na aga, pakatapos kan misa ko na alas 6. Igawa ng mga aki dyan sa parish hall, naghahalat. Amay na amay, yaw na sinatulos. Kaya gayod ang mga make-up ninda bakunang marahay. Mga aki, magdangog po kamo ning halipot na panahon. Kamo po nagkumpisal kasuugma. Asin kamo nalinigan kan sa indong makasaalan bilang pag-andam nindo, pagpreparar kan aldaw na ini. Nakamo maako kan banal na komunyon sa enot na pagkakataon. Kaya kamo puti ngunyan, nagpapahiling na kamo mga malinig na, mayo